Y en el fraccionamiento Torrentes Norte existe un lugar donde el aroma de la leña nos cuenta una historia de trabajo, de familia y perseverancia. Mi nombre es Imelda Muñoz, soy originaria de Lerdo de Tejada, Veracruz. Ahora pues radicamos aquí en Río Medio 1, zona norte, aquí en el puerto de Veracruz. Este emprendimiento pues lo iniciamos hace 16 años. Yo les soy sincera, a mí me daba mucha pena. Cuando empezamos, nada más venía él solo, con un amigo. Entonces mi esposo inició, dice, pues yo voy, yo me animo. Y él vino, gracias a Dios, pues el negocio fue un poco más. Y me dice mi esposo, no, pues ¿sabes qué? Vas a tener que venir. Y yo dije, bueno, pues con la pena, pero pues voy a ir. Luego empezamos con los asados, costilla, longaniza, bistec de carne enchilada, los pollos. Y hacemos chiltepín, de mojo de ajo, barbecue, habanero, chilimojo. Uy, pues representa mucho. Ay, me voy a poner ahorita sentimental. Gracias pues al negocio, a mis clientes, a mi familia. Hoy estoy muy orgullosa porque mi hija el día de hoy, ahora ya se recibió, es chef. Firmó un contrato por un año en una cadena muy importante en Estados Unidos, de los Hilton. Es un resort que se encuentra en Carolina del Sur. Gracias a Dios también primer lugar. Cuando regrese, si Dios quiere, le van a dar un reconocimiento Ceneval en Ciudad de México, porque de todos los que aplicaron el examen, ella fue la segunda, o sea, a nivel nacional. Entonces, pues bien orgullosos de mi hija. Y pues ya ahora en Estados Unidos, el día de hoy, esperando que le vaya muy bien. Pues para mí es muy importante este negocio y muy agradecida, pues porque gracias a este negocio, a mis clientes y pues a toda la gente que directa o indirectamente pues nos han apoyado en Asadero Lupita, pues mi hija ha podido salir adelante, al igual a nosotros como familia, y esperemos que represente muy bien a nuestro país por allá. Todo ha salido de Asadero Lupita, orgullosamente. Nos ubicamos en Avenida Techolo, casi esquina Víctor Sánchez. Los invito a que vengan a probar el pollo y la costilla en chilimojo.